Уӕ райсом хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, ӕмӕ уыл рӕсугъд ӕмӕ райдзаст райсомтӕ кӕнӕд. Ма бавгъау кӕнут махӕн уӕ рӕстӕг, дзурдзыстӕм цымыдисаг хабӕрттыл. Алчидӕр нӕ ӕнӕмӕнгӕй бӕллы рӕсугъддзинадмӕ. Уый ӕрмӕст хӕдзары мидӕг нӕ. Адӕймагӕн хъуамӕ аивой йӕ алфӕмбылӕйттӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма бамбӕрстат, ныртӕккӕ алы адӕймагӕн дӕр уыцы рӕсугъддзинад саразынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ӕрмӕст ӕй бафӕндыд, ӕндӕр алцӕмӕн дӕр гӕнӕн ис. Ахӕм зӕрдӕргъӕвддзинад равдыстой Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ. Уыдон архайдтой цымыдисаг ерысы. Жюрийы уӕнгтӕ бӕрӕг кодтой, йӕ хӕдзары алфӕмбылай сӕ хуыздӕр чи саив кодта, уыдоны. Уӕлахиздзауты нӕмттӕ радтой Фыййаджы былы ӕмӕ Рассветы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Уый тыххӕй мах абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Гусаты Лянӕйы, Туаты Фатимӕйы ӕмӕ Хуыбаты Гюльнарӕйы. У райсом хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон мын у. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй базоной, цӕмӕй мах бӕлвырддӕр радзурӕм конкурсы тыххӕй. Цӕй тыххӕй у йӕ сӕйраг нысан, уый тыххӕй кӕд гӕнӕн ис? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг Ирыстоны нӕ разындзӕни, йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ хӕдзар чи нӕ уарзы. Ӕмӕ алчидӕр фӕтырны, цӕмӕй йӕ алфамбылай уа сыгъдӕг, рӕсугъд, хӕдзары дидинджытӕ дӕр сагъд уа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъддзинадыл архайынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ нӕ районы администрацийы хицауад ахӕм уынаффӕ рахастой, зӕгъгӕ, скӕнӕм ерыстӕ хуыздӕр сӕрмагонд хӕдзарад хъӕуты хсӕн. Уый Рассветы хъӕуы кой кӕныс? Ӕмткӕй райсгӕйӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕ куы рахастой, уӕд хъӕутӕн дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, администрацитӕм фехъусын кодтой, уыдон цӕрджытӕн. Ӕмӕ разындис ахӕмтӕ, кӕдоны бафӕндыди уыцы ерысты бацархайын. Мах хъӕуы рамбылдта Бирӕгъты Майрӕм, цалдӕр хӕдзарады ерыс кодтой. Сӕрмагондӕй та йӕ личное подворье. Уыцы номинацимӕ гӕсгӕ рамбылдта. Номинаци хуынди «Личное подворье», зӕгъгӕ, ма рамбылдта. Ма дзы цы скодта, цы дзы уыди, афтӕ? Хуыцау бирӕ хъарутӕ радтӕд Майрӕмӕн. Ис ӕм тынг диссаджы дыргъдон, стӕй йӕм лыстӕг фос дӕр и, дары. Ӕмӕ конкурсмӕ гӕсгӕ уыдон адӕймаг хъуамӕ аивдӕрӕй равдиса, бацӕттӕ сӕ кӕна, цавӕр Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй алцыдӕр йӕ пъланмӕ йӕ уагыл уа, уый тыххӕй йӕм зилын хъӕуы, кӕсын ӕм хъӕуы. Дӕ алыварс уӕд сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр кӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ фос куы дарай, уӕд дзы цыдӕр аипдзинӕдтӕ дӕр вӕййы, нӕ? Ӕмӕ куы бакӕсай, уӕд хъӕумӕ уынг тынг рӕсугъд у, тынг рӕсугъд зилӕм. Раст зӕгъыс, ӕмӕ уӕдӕ Фыййаджы былы дӕр ахӕм конкурс уыди. Ӕмткӕй райсгӕ куыд загътам, афтӕмӕй ма сымахӕн та куыд ацыди, стӕй уӕхимӕ гӕсгӕ сӕйраг нысан цӕй мидӕг уыд уыцы конкурсӕн? Ну, Фыййаджы былы дӕр уыцы конкурс уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ махмӕ дӕр цалдӕр хӕдзары хсӕн Рацыди Ткаченкоты хӕдзар. Сӕ алыварс уыд тынг рӕсугъд, тынг бацархайдтой, тынг бирӕ хъарутӕ ӕмӕ тыхтӕ бахардз кодтой сӕ алфамблай срӕсугъд кӕныныл. Хуыцау сын Гульнарӕй загъдау, Хуыцау сын бирӕ тыхтӕ раттӕд. Архайынц, ис сӕм фос дӕр, ис сӕм теплицӕтӕ дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, рамбылдтой хъӕуы хсӕн, цалдӕр хӕдзары хсӕн. Уӕлахиздзаутӕ систы. Уӕлахиздзаутӕ систы. Ма цӕмӕ хицӕн кодтой, зӕгъӕм, иннӕтӕй? Чи ма сӕ бацӕуӕнтӕ, сӕ бацӕуӕнтӕ сты тынг рӕсугъд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр-иу хӕххон адӕмӕн кӕм уыди уыйбӕрц зӕххытӕ, цӕмӕй уыйбӕрц дидинджытӕ ныссадзой. Ӕртыккӕ та сӕ алфамбылай уыйбӕрц рӕсугъд дидинджытӕ ныссагътой ӕмӕ сӕм адӕймаджы зӕрдӕ тынг райы, тынг зӕрдӕ зӕрдӕргъӕвдӕй сӕм адӕймаг бацӕуы, сӕ рӕзты куы фӕцӕйцӕуай, уӕд афтӕ сӕ рӕзты нӕ ацӕудзынӕ, цӕмӕй сӕм ма бакӕсай ӕмӕ сӕм ӕнӕ мидбылхудтӕй ма бакӕсай, уый тынг зӕрдӕмӕ цӕуы сӕ дуар, сӕ кӕрт, сӕ дуар, сӕ ахизӕнтӕ. Куы зӕгъын, тынг зилынц усмӕ лӕг. Ус у ирон, Хӕдарцатӕй, лӕг та Ткаченко Юрий. Уырыссаг. Уырыссаг. Ӕмӕ Ирмӕ ныр дӕ бон раздӕр дам ома хӕххон адӕмы царды тыххӕй загътай, уымӕн Фатимӕ дӕр бафӕрсон уый тыххӕй, ома мӕнӕ ныртӕккӕ куыд у, цас рӕсугъддӕр, цас аивдӕр адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр кӕнынц бирӕтӕ, уый дӕр дзы уыдзӕни. Ӕз куыд хуыздӕр скӕнон, ӕз мӕхи куыд хуыздӕр равдисон. Уӕд раздӕр та куыд мын-иу сӕ кӕрт ныммарзтой, сӕ дуармӕ-иу аив уыди, ныртӕккӕ та цы хуыздӕр? Дӕумӕ гӕсгӕ уый Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕйы мӕнӕ мах цы рӕстӕг цӕрӕм, уыцы рӕстӕг кӕрӕдзимӕ дӕр кӕсынц. Фӕлӕ адӕм размӕ цӕуынц, цард дӕр размӕ цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр бахӕццӕ уыцы хъуыддаг, мӕнӕ ландшафтный дизайн кӕй хонынц. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕй зӕгъын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ аив у цӕстӕн, удӕн дӕр ӕхсызгон у ахӕм зылд бынӕттӕм кӕсын ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр кӕнынц, кӕмдӕр баххуырсынц специалистты дӕр. Уый конкурсы тыххӕй мӕ гӕсгӕ нын кӕндзысты, цӕмӕй мын специалисттӕ баххуырсой. Нӕ, уый конкурсмӕ ницы бар дары. Аив цӕмӕй уа, адӕмы фӕнды аив цӕрын. Салфамблай цӕмӕй уа аив. Гюльнара, ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгдӕр мӕ хъуыдытӕ мӕнӕ дӕр уыцы фӕндагыл сты, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, адӕймаг цины фӕстӕ зианы фӕдыл дӕр бафты искӕцы хъӕумӕ, кӕмдӕрмӕ. Ӕз дӕр фӕкӕсын, мӕ цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуын, уӕд батӕхуды кӕнын, ӕз дӕр уый куы саразин, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхи къухӕй цы рӕсугъддзинад дӕтты, уымӕн аргъ нӕй. Бирӕ хъару, бирӕ тых хардз кӕны, фӕлӕ йын аргъ нӕй. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы архайдтой ӕмӕ бинонтӕй нӕ, ӕдӕппӕтӕй бинонтӕ архайдтой. Ӕмӕ уӕд ахӕм фарст мӕм ис, ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, уӕд фӕсивӕд се ргом здахынц уыцы хъуыддагмӕ? Мӕ гӕсгӕ конкурс дӕр уыдонырдӕм дӕр арӕзт уыди, нӕ, цӕмӕй фӕсивӕд дӕр цыбӕл кӕной уыцы хъуыддагмӕ? Фӕсивӕд тынг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынгдӕр ӕвӕццӕгӕн ацы конкурсыл ныхас куы рцыди, уӕд се ргом фӕсивӕдмӕ аздӕхтой, уымӕн ӕмӕ уыдон куы нӕ архайой хъару домӕй, уыдон куы нӕ архайой, уыдоны разӕнгард куы нӕ кӕной, уӕд сыгъдӕгдзинад дӕр кӕм и, ӕмӕ цӕмӕй фӕсивӕдӕн дӕр уый сӕ разӕнгард сӕ кӕна. Раст зӕгъгӕйӕ та, гыццыл ӕрымӕ семӕ кусын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны зӕрдӕйы ис бавӕрӕн бирӕ цыдӕртӕ, уыцы уарзондзинад хъӕумӕ дӕр, дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ дӕр. Ӕмӕ дын сыгъдӕг куы нӕ уа, райдзаст дын куы нӕ уа, уӕд ууыл дӕр кусӕнтӕ куыд и. Ӕмӕ афтӕмӕй сабитимӕ кусын хъӕуы, фӕсивӕдимӕ кусын хъӕуы, архайын хъӕуы. Ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд, ома, се ргом не здахынц уыцы хъуыддагмӕ. Мӕнӕ мӕхицӕй дӕр зонын, адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ гыццылӕй йын уый куы нӕ бауарзын кӕнай, уӕд ӕй ныртӕккӕ афтӕ ничем ӕргом аздахдзӕн, куыд ӕм кӕсы Фатимӕ ныр дӕумӕ. Германмӕ куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ сывӕллон цы уына, йӕ хистӕртӕ цы кӕнынц, ӕмӕ йӕ куы уына, уӕд уый дӕр афтӕ кӕндзӕн. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн, рӕсугъд кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, сывӕллонӕй райдай ӕмӕ зӕрондӕй фӕу. Мел кусын та Мел кусын та зивӕг фӕкӕнынц, ӕмӕ йӕ хистӕртӕ зивӕг куы нӕ кӕной ӕмӕ йӕ куы фтауой уыцы куыстыл, уӕд ӕй бауарздзӕни, уымӕн ӕмӕ куыд стыр кӕндзӕн, уымӕ гӕсгӕ уындзӕни йӕ къухы фӕллой цы цы рӕсугъддзинад дӕтты, уый. Стӕй ӕрмӕст рӕсугъддзинадыл хъуыддаг ам ацы конкурсы нӕ уыди, дзырд нӕ цыди, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай йӕ хӕдзарадӕй пайда чи зоны кӕнын ӕмӕ чи фӕразы кӕнын, йӕ цӕхӕрадонӕй фӕллой чи сиса, уыдонимӕ дӕр уыцы хъуыддагимӕ дӕр баст уыди конкурс. Раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы рацӕуай цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ куы фенай ӕрмӕст зӕгъӕм хуымӕтӕг цардӕй дӕр райсгӕ цаутӕ, рацӕуай ӕмӕ фенай дӕ цӕхӕрадон алцыдӕр ис, ӕлхӕнын дӕ нӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕхӕдӕг куыд исӕм цӕхӕрадӕттӕ кусут Фыййаджы Рассветы дӕр? Зӕгъӕм, Майрӕммӕ диссаджы дыргъдон ис, алыхуызон бӕлӕстӕ йӕм ис, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, алцыдӕр ӕм ис. Ӕмӕ уӕхӕдӕг куыд зӕхх уарзут кусын, ома бирӕтӕ раст зӕгъон, мӕхӕдӕг бынтон афтӕ нӕ дӕн, цӕмӕй мӕнӕ чидӕртӕ ӕрыгӕттӕй фылдӕр цӕттӕйӕ уарзынц, растӕй зӕгъӕм. Нӕ фӕсивӕд тынг архайынц зӕххы куыстыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иудадзыгдӕр кусынц быдырты, садзынц, фӕллой кӕнынц. Ӕмӕ сӕм алцыдӕр и, сӕ цӕхӕрадӕттӕй дӕр ӕрбайсынц, сӕ быдыртӕй дӕр ӕрбайсынц. Стӕй мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, афтӕмӕй ӕз ма уымӕн дыууӕ ныхасы бафтаудзынӕн. Скъолайы сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы куыстуарзыныл. Хъуамӕ саби уарза кусын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ кӕд раздӕр ахуыр кодтой скъоладзаутӕ, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уыцы хабар нал цомын ӕмӕ кӕй ма ахуыр кӕнынц ныртӕккӕ скъолайы зӕгъӕм кусынмӕ, цӕхӕрадонмӕ, зӕхмӕ? Цӕуыннӕ хӕйттӕ нӕм ис. Цавӕр хӕйттӕ? Зӕххы хай дзы ис ӕмӕ дзы садзынц. Скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг? Уӕдӕ, стӕй уӕд Бӕлӕстӕ дӕр, дидинджытӕ. Махӕн не скъолайы алы, нӕ хъӕуы скъолайы алыварс тынг рӕсугъд. Субботниктӕ скӕнӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хицауы нӕ разӕй. Фатимӕ куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ хистӕрӕй цы уынынц кӕстӕртӕ, уыдон дӕр уый кӕнынц. Ӕмӕ нӕ хицау йӕ дыстӕ бафӕлдахгӕйӕ нӕ разӕй фӕкусы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ нӕ алфамбылай сыгъдӕг дарӕм. Ӕмӕ ма уӕдӕ мӕн ирон ныхасмӕ гӕсгӕ, куыд зонын, афтӕмӕй хъуамӕ алы хъӕу дӕр уа, мӕнӕ Тоскӕй хонынц бынӕттон ӕхсӕнадон хиуынаффӕйад, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыдон та куыд кусынц уӕ хъӕуты, зӕгъӕм, Рассветы дӕр, Фыййаджыбылы дӕр, бирӕ хъӕуты уыдоны тыххӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Сымахмӕ та куыд у? Уый ног цыдӕр у, ног цыдӕр у. Ӕмӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, нырма акусын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисаг цыдӕр у хъӕуы райрӕзтӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм ӕй куы бамбарой ӕмӕ куы базоной, уӕд уыцы фарстайыл дӕр тынг кусдзысты. Мӕ фыййаджы былтӕм гӕсгӕ ӕнтыстджынӕй нӕ архайынц уыцы хъуыддагыл? Архайынц ӕнтыстджынӕй, ӕмӕ сӕ къухы дӕр ӕфты. Ӕмӕ йӕ сӕйраг мидис цы у? Цӕй тыххӕй у ӕхсӕнадон хиуынаффӕйад? Хъуамӕ ӕрыгон фӕсивӕды хъуамӕ разӕнгард кӕной сыгъдӕгдзинадмӕ, сӕйрагдӕр цы у, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ райа хъӕуы цӕрын. Ӕмӕ уый тыххӕй та цы хъӕуы кӕнын? Сыгъдӕг рӕсугъдӕй хъуамӕ дарой фыццаджыдӕр алчи йӕхи хӕдзарӕй райдайа, йӕхи кӕртӕй. Ӕмӕ уымӕй дарддӕр куы цӕуа, дӕ хъӕуы уынгтӕ дӕр хъуамӕ нывыл зылдой хъуамӕ. Кӕм кӕрдӕг ӕркӕрдын хъӕуы, кӕм бырӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнынц. Сывӕллӕтты мах скъолайы акӕнӕм, субботниктӕ нӕм вӕййы, ӕмӕ хъӕуы уынгтӕ ацӕуынц ӕмӕ тынг ныссыгъдӕг кӕнынц хъӕуы уынгтӕ дӕр. Фыдӕбон загътай, зӕгъгӕ, дам, хъуамӕ йӕ алы хӕдзарӕн дӕр йӕ ахизӕн уа сыгъдӕг куыд ӕмбӕла, афтӕ. Ныртӕккӕ фӕззӕджы куыд зонӕм, афтӕ адӕм зивӕг кӕнынц, зӕгъӕм, сыфтӕртӕ дӕр ӕфснайынмӕ дӕр, ӕмӕ нӕ райсомӕй куы рацӕуай, уӕд раст зӕгъгӕйӕ, чи йӕ ныууадзы иннӕ бонмӕ, чи куыддӕр, уый тыххӕй та куыд хъуыды кӕнут? Адӕймаг, йе зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цы зӕгъдзыстут, цӕмӕй райсомӕй зивӕг ма кӕной ӕмӕ мӕнӕ уыцы сыфтӕртӕ дӕр? Уый тыххӕй та Уӕхӕдӕг куыд вӕййут, терминӕзӕм райсомӕй рацыдтӕ, кӕмдӕр фынӕй дӕр цӕудзӕн? Алыхуызӕн райдайы бон алкӕмӕн дӕр, кӕмӕн хъуыддӕгтӕ вӕййы мӕ нал февдӕлы алы хатт уымӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕрӕгмӕ дӕр рухс кӕны ӕмӕ бон дӕр цыбырдӕр у, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕг дӕр кусӕг адӕймагӕн хӕдзары кусӕгӕй нӕ дзурын, фӕлӕ ӕддейӕ чи кусы, куыстуӕтты чи кусы, уыдонӕн къаддӕр рӕстӕг вӕййы уыдӕттӕн. Фӕлӕ кӕм куысты размӕ, кӕм куысты фӕстӕ, фӕлӕ уыцы сыфтӕ мӕ уыцы бырӕттӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы уӕддӕр. Кӕцыдӕр рӕстӕг сӕ хъуамӕ ӕмбырд кӕнӕм, мӕ уый кӕнын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ ахъаз сты ӕмткӕй райсгӕ мӕнӕ алцӕмӕн дӕр. Адӕймаг кусынмӕ дӕр цыбӕл кӕндзӕн, адӕймаг мӕнӕ цавӕрдӕр хӕрзиуджытӕ дзы дӕттынц уыцы конкурсы ӕмӕ уыдонмӕ дӕр йе ргом здахдзӕн, ома мӕнӕ йӕ нӕ бинонтӕ исты райсдзысты, йӕ нӕ хъӕуӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ уыдон ахсджиаг хъуыддаг сты. Йе уыцы хӕрзиуджытӕм ӕргом здахынӕй фӕсивӕд хъуамӕ горӕтмӕ ма тырной, фӕлӕ хъӕуы хъӕууон хӕдзарадыл фылдӕр архайой, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон махмӕ, уый. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ фылдӕр кӕной ӕмӕ сӕм адӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыбӕл кӕной. Бузныг. Уӕдӕ ӕрмӕст районы минӕвӕрттӕ нӕ архайынц сӕ дуӕртты ӕмӕ кӕртыты рӕсугъддзинадыл, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Уӕвгӕ, горӕтӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зивӕггӕнагдӕр сты, уымӕн ӕмӕ ӕфснайыны хӕс фылдӕр сӕхимӕ администрацийы кусджытӕ райстой. Уый нӕ, фӕлӕ ма сыгъдӕгдзинадмӕ адӕмы хъус ӕрдарын кӕныны тыххӕй саразынц цымыдисаг конкурстӕ. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕндаггон арӕзтад ӕмӕ транспорты хайады разамонӕг Габеты Чермены. Дӕ райсом хорз, Чермен, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Райсом хорз. Чермен, уыцы конкурсмӕ ныртӕбон кӕуыл ныхас кодтам, уый ацыди нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Бацархайдтой дзы бирӕ хъӕутӕ, бирӕ архайджытӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын мӕнӕ дӕуӕй, ды куыд фӕндаггон арӕзтадмӕ транспорты хайады разамонӕг, афтӕ ма нӕ бамбарын кӕн, ныртӕккӕ уыцы конкурс мӕнӕ нӕ республикӕйы та куыд кусынц, ууыл. Ӕмӕ исты бар дары нӕхи бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ цы кӕртытӕ саив кӕнынц, ома нӕ горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ аивдзинады тыххӕй. О, тӕккӕ мӕнӕ ацы аз горӕты администраци сцалцӕг кодта 133 кӕрты. Абоны бонмӕ, абоны онг сты конд кӕртытӕ. Уыцы кӕртыты ӕрцыди ивд фӕндаг, тротуартӕ арӕзт ӕрцыдысты, бордюртӕ баивтам, кӕм хъӕуы зӕхх, зӕхх дӕр баивтам, цӕмӕй аивдӕр уа ӕмӕ уый фӕстӕ дзы кӕрдӕг куы сырӕза, уӕд афтид фӕндаг цӕмӕй лӕгъз ма уа, фӕлӕ ма аивдӕр мӕ цӕстӕнгас дӕр цӕмӕй рай кӕна. Уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы хардзӕй нӕ ӕрцыдысты уыцы О, республикӕйы хардзӕй, стӕй ма нӕм федералон проекты руаджы, национальный проекттӕй хонынц, уый руаджы республикӕмӕ федеральный проекты руаджы уыцы 133 кӕрты скодтам, кӕм бандӕт, уыцы кӕртыты ма ӕрцыди ивд бандӕттӕ дӕр баивтам, кӕмдӕр рухс. Нӕ сӕйрагдӕр фарст уыди, цӕмӕй адӕмы уыцы кӕртыты цӕрынц адӕм, ӕмӕ сӕ мах адӕмӕн цалцӕг кӕнӕм уыцы кӕртытӕ. Мӕ сӕ зӕрды цы уыди, уыдон нын амыдтой. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр скӕнӕн и, уыдон сын скодтам. Кӕйдӕр бандон фӕндыди ӕндӕр ран сӕвӕрын гыццыл дарддӕр, кӕйдӕр фӕндыди, цӕмӕй къахвӕндаг, тротуар гыццыл фалдӕр ацӕуа, уый размӕ дзы нӕ уыди мӕ кӕмдӕр цӕры адӕм, кӕмӕн йӕхи бон цӕуын нӕу. Фыццаджыдӕр хъуыды кӕнӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмыл дӕр. Цалдӕр кӕрты кӕртӕй нӕм фыстӕгтӕ ӕрбацыди, телефонӕй дӕр дзырдтой, стӕй мӕнӕ куыст куыд цӕуы, уымӕ чи кӕсы, технадзор, нӕ технадзор, уыдонимӕ дӕр ныхас кодтой мӕ ахӕм курдиӕттӕ сӕм уыди мӕ кӕмӕндӕр йӕ бон хӕдзарӕй подъездӕй рацӕуын нӕу кӕртмӕ, кӕмӕндӕр зын, зын, зынтӕй мӕ сын цӕмӕй сӕ цард фенцондӕр кӕнӕм, уый тыххӕй сын сарӕзтам. Пандустӕй схонӕм, пандустӕ сарӕзтам. Ӕмӕ мӕнӕ дарддӕр та кӕд алкӕй дӕр фӕнды йӕ ахизӕн саив кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ дидинджытӕй кӕнӕ бӕлӕстӕй, уыдӕттӕ та дӕр дарддӕр сӕхӕдӕг кӕнынц, нӕ? Ома уыдонмӕ дӕр исты бар дарут, абон уыцы хъуыддагыл дӕр бакусын? Ацы программӕ хъуыды конд куы рцыди, уӕд дзы уыцы хъуыды бавӕрдтой, ома горӕт дӕр ма адӕм дӕр сӕхӕдӕг иумӕ, уый размӕ куыд загътон, уыцы кӕртыты цӕрынц адӕммӕ сӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зонынц, куыд сӕ фӕнды, цы сӕ фӕнды мӕн. Сӕ зӕрдӕйы цы уыдон бамбарын кӕнынц мӕ. Махӕй скӕнгӕ уыдон сын скодтам, скӕнӕм, лӕмбынӕг сӕм байхъусӕм, сӕ фӕндтӕ иууылдӕр сӕххӕст кӕнӕм. Сӕхӕдӕг дӕр фӕстейы нӕ зайынц, чи дидинджытӕ ныссадзы. Горӕт цы мбӕлы, уый куы скӕнон, та чи дзы цӕры, уыцы кӕртыты, уыдон ма сӕхӕдӕг сӕхи къухтӕй цӕмӕй сӕ кӕрт аивдӕр уа, ууыл бацархайынц ӕмӕ дзы ӕрдӕбон куыд загътон, чи дзы дидинджытӕ ныссадзы, чи дзы забор сӕвӕры, чи дзы бандон сахоры рӕсугъд. Сӕхи куыд фӕфӕнды, афтӕ ис О, сӕхи куыд фӕфӕнды, уыдон дӕр. Ома, Чермен куыд зонын, афтӕмӕй ныртӕккӕ нӕ горӕты бирӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр цӕуынц, стӕй ма уымӕй уӕлдай мӕнӕ нӕ горӕты бахизӕны куы фенӕм, уӕддӕр ис кӕм дидинджытӕ саив кӕнынц, кӕм бӕлӕстӕ ныссадзынц, уыдон иуылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ахъаз сты нӕ горӕты рӕсугъд аивдзинадыл. Мод мӕнӕ исчи нӕм куы рбацӕуы нӕ республикӕмӕ, уӕд уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ разыйӕ баззайынц уыцы хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ уӕддӕр кусинаг хабӕрттӕ ӕмӕ ма бацархайын кӕуыл хъӕуы, ахӕмтӕ бирӕ ис. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ? Бирӕ сты, фӕлӕ сӕ архайӕм сыл мӕ азӕй азмӕ къаддӕрӕй къаддӕр кӕнынц. Рӕсугъд бынӕттӕ та аив бынӕттӕ дӕхи. Загъдау, горӕтмӕ куы рбацӕуынц адӕм, уыцы рӕттӕм базылдыстӕм, ӕмӕ дзы дидинджытӕ ныссагътам, бандӕттӕн, цыдӕриддӕр и мӕнӕ аивӕй мӕ рӕсугъдӕй цы сын уыди бакӕн, уыдон. Фӕндӕгтӕ дӕр сӕ асфальт сын баивтам. Ну, иу ныхасӕй сӕ о, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ барӕсугъд кодтам. Кӕм хъуыди, уыдон уым фӕндӕгтӕ сцалцӕг кодтам, бандӕттӕ, дидинджытӕ ныссагътой. Мӕ иу ныхасӕй горӕтмӕ чи рбацӕуа, уый уыцы хабӕрттӕ куы фена, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ гыццыл барухсдӕр уыдзӕн, барухсдӕр уыдзӕн уыцы рӕсугъддзинад куы фена, уӕд. Ӕмӕ бирӕтӕ ныртӕккӕ ис махӕм адӕммӕ сӕ фӕнды сӕ дуар барӕсугъд кӕнын, бакусын, саив кӕнын, фӕлӕ нӕ зонынц, зӕгъӕм, сӕ курдиӕттӕ кӕдӕм радтой, уый. Уыцы адӕмӕн та цы зӕгъдзӕн, Ерман, нӕм чи кӕсы, Бирӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй цы программӕ бахауай, тыххӕй хъӕуы кӕрты ӕмбырд саразын, баныхас кӕнын. Алы адӕймаджы дӕр цыдӕр фӕфӕнды йӕхи, уый тыххӕй ӕмбырды хъӕуы сбӕрӕг кӕнын, кӕй цы фӕнды, цӕмӕй уыцы фӕндтӕ иууылдӕр иумӕ уой ӕмӕ сӕ ныффыссын мӕ горӕты администрацимӕ фыстӕг фыссын. Курдиӕттӕ раттын? О, сӕ курдиат ӕрбахӕссӕд мӕ администраци уыцы курдиатмӕ ӕркӕсдзысты мӕ иу азмӕ се ппӕт кӕрттӕ скӕнӕн нӕй мӕ планмӕ гӕсгӕ уыцы адрес планмӕ бахӕсдзысты мӕ иннӕ аз уа, дыууӕ аз фӕстӕ уа конд ӕрцӕудзӕн. Ома афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ мӕнӕ чи кӕйдӕр фӕхъулон кӕной, кӕйдӕр ныууадзой, ома уыцы хабӕрттӕ дзы. Нӕ, ис дзы ахӕм къамис арӕзт ӕрцӕуы. Фарстайы схонӕм, сӕйрагдӕр или фыццаджыдӕр цы кӕртытӕ мӕнӕ район бирӕ кӕртытӕ бирӕ кӕртытӕй рауайы иу дынджыр кӕртӕй схонӕм, иу дынджыр цалцӕггӕнӕн бынат. Мӕ фыццаджыдӕр уыдон нет кӕнӕм. Нӕ фӕнды уыдон фыццагдӕр и сцалцӕг кӕн, уый тыххӕй мӕ иу кӕрт куы кӕнай, уӕд ма дзы ахӕм фарста вӕййы, къӕвдайы дон цы фӕкӕнӕм, уый нӕ вӕййы. Уый тыххӕй мӕ иу кӕрт скӕнӕм, иннӕ кӕрт та хӕлд у мӕ донӕн, цӕмӕй донӕн кӕдӕм ацӕуа, уый уа, уый тыххӕй цалдӕр кӕрты хъӕуы скӕнын. Мӕ уый тыххӕй кӕртытӕ баиу кӕнӕм, мӕ цы дон дӕр ма лӕууа, аивдӕр уа, ууыл дӕр ма хъуыды кӕнӕм, уымӕй цӕуӕм. Фӕлӕ, куыд загътон, фыстӕг сӕ курдиат администрацимӕ куы бахауа, уым планы хаст ӕрцӕудзӕн. Мӕ уыцы курдиат куы бахауа администрацимӕ, уӕд Цы программӕ тӕккӕ конд цӕуы 2024 азмӕ, ӕмӕ нӕм рӕстӕги, мӕ уыцы рӕстӕгмӕ мӕм гӕсгӕ кӕд ацы аз 134 кӕрты скодтам, уӕд уал азмӕ ма нӕ бон бирӕ кӕрттӕ уыдзӕн бацалцӕг кӕнынмӕ. Иу ныхасӕй фыссӕд мӕ администраци куыддӕр йӕ бон уа, афтӕ ацы аз, иннӕ аз уа, уӕддӕр хаст ӕрцӕудзӕн программӕмӕ. Мӕ йыл бацархайдзыстӕм, сцалцӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕмӕ хауы, нӕ районты цӕрджыты та? Уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ район цы администрацийы уырдӕм нӕ бахӕссой сӕ курдиӕттӕ ӕви куыд? Уыцы программӕ афтид город Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ хауы, ӕнӕхъӕн Ӕнӕуый ӕппӕт Уӕрӕсейы уыцы программӕ ӕппӕт Уӕрӕсейыл конд у. Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр хауы, алы районы дӕр уыцы программӕ цӕуы. Ӕмӕ уым районты дӕр тӕккӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кӕртытӕ цалцӕг кӕнынц. Ӕз цас зонын, уымӕ гӕсгӕ сӕ бирӕ районты фесты конд уже уыцы кӕртытӕ. Ода, Чермен, цӕгӕйдӕр нӕ ныхас у ахсджиаг, ныхас кӕнӕм цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг темӕйыл, фӕлӕ иучысыл нӕхи куы аирхӕфсиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хорз уаид. Нӕ студийы сахат мын куыд амоны, афтӕмӕй ныртӕккӕ у нӕ рубрикӕйы рад. Нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ахуыргӕнӕн ӕрмӕг. Челдыты Зӕринӕйы кафын сахуыр кӕнын рагӕй фӕндыди, диссаджы хъуыды йӕм ӕрцыди ӕмӕ зӕгъы, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ кафын чи нӕ зоны, уыдон дӕр махмӕ кӕсгӕ сахуыр уой. Уӕдӕ кафын ахуыр кӕнӕм Челдыты Зӕринӕимӕ. Ӕз дӕр уал мӕ дзабыртӕ фӕивон, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Иннӕ дӕр ой сумтӕ хорз уӕд. Фембӕлдыстӕм то зыхъхъыннӕвӕгӕй. Мӕ бон уӕд хонгӕ кафтыл бакусдзыстӕм, нӕ? Ирон сраст кӕнӕм то къухтӕ. Къух ӕмбӕхсӕмӕй. Астӕу. Слӕууӕлӕмӕ гыццыл. Дӕуӕн къум ӕрмӕстдӕр кусой дӕ къӕхтӕ. Сӕр гыццыл сис цӕстытӕ бынмӕ. О, мӕнӕ куыд уыди симды йафт. Ам дӕр офт ӕрмӕст къухтӕ гыццыл сӕвынц уӕлдӕр, гыццыл. Дӕ уӕрджытӕ гыццыл иумӕ сӕ кӕн, иумӕ. О, уӕрджытӕ иумӕ. О, мӕ ирон мох Хъумӕ боны мӕм сыппормӕты. Рохис къохӕй мох хъумӕ райдайӕм. Слӕууыдыстӕм мӕ рохис къохӕй. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Зӕринӕ, ирын цӕмӕй ызмӕлгӕ мо кӕнай, ызмӕлгӕ, уый тыххӕй дын ӕз ровдисдзынӕн. Ды уал бамбӕрстай къахсӕфтӕ, кӕдӕм хъӕуы сӕвӕрын къах. О, нымаддӕр цыппормӕ ссӕуынц, цыппормӕ. Ерын та йын йӕ форсмӕ вӕр. О, лӕуджынӕй, рлӕуджынӕй йӕ форсмӕ. О, дӕ уӕрджытӕ сраст кӕн. О, ӕрмол уӕлӕмӕ молӕу, дӕ къухтӕ уыл сымрост кӕн. О, о, ерын мӕм кӕс. Мӕнӕ кӕсӕнмӕ куыд фӕкӕсыс? Афтӕ дын ӕй амонын. Схӕст дӕ галиу къухыл, размӕ, ауазӕй кӕронмӕ. Рахиз къух ауагъта йӕ, галиу. Кистмӕ ма галиу къух ссӕуы уӕлӕмӕ, тынг нӕ хъӕуы исын. Стӕй рахиз къух. Симд мах кафӕм рахиз къухӕй, хонгӕ мах кафӕм галиу къухӕй. Мӕнӕ дын ой хуыздӕр кусы галиу къух. О, уымӕ гӕуӕз дын ӕххуыс кӕнзӕн. Айдӕр. Сис, сис, сис. О. Давай. Цыппар дыуулимӕ ратт. Чермен, уӕдӕ ӕз дӕр мӕнӕ ӕрдӕбон цы ӕрмӕг равдыстам, уымӕ гӕсгӕ акафыдтӕн, мӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтон. Раст зӕгъгӕ, уымӕй размӕ ма зыдтон. Зӕгъ-ма, ды кафын зоныс? Афтӕ цыдӕртӕ зонын. Ирон ӕви ӕндӕр кафӕтӕ дӕр ма кӕд? Ирон дӕр, ӕндӕр дӕр. Мӕ мам нӕ зӕгъ, дӕ сабибонты куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд куыд уыди, мӕнӕ нӕ гыццыл нӕ ахсджиаг темӕтӕй дӕр гыццыл ӕндӕрдӕм фӕуӕм. Ды фылдӕр цы уарзтай кафын, зарын, йе кӕд спорты рдӕм уыдтӕ? Кафын дӕр, спорты рдӕм дӕр. Спорт фылдӕр уарзтон, фӕлӕ. Ма искуы архайдтай, мыййаг, кӕд скъолайы рӕстӕг йӕ иу фӕстӕ студент куы уыдтӕ? Мӕ се ппӕт дӕр кӕд архайдтой скъолайы рӕстӕг, футболӕй дӕр хъазыдыстӕм, баскетболӕй дӕр, цыдӕриддӕр нӕм уыди, нӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй хъазыдыстӕм, нӕхи ирхӕфстам. Ӕмӕ мӕм не зӕгъут, куыд равзӕрстай ахӕм дӕсныйад? Мӕнӕ ныртӕккӕ цы бынаты кусыс, уымӕ гӕсгӕ цавӕр дӕсныйад равзӕрстай? Дӕхи загъдау, гыццылӕй нӕ уынын цалцӕг кодтой. Гыццыл сывӕллӕттӕм бирӕ хъӕуы цӕст фены ӕмӕ цы никуы федта, уый йӕм диссаг фӕкӕсы. Мӕ афтӕ кусджытимӕ сӕ алыфарс ратӕх-батӕх кодтам ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъыдаргӕ йеддӕмӕ ницы кодтам, фӕлӕ-иу немӕ куыд уӕздан ныхас кодтой, кӕнӕ-иу уӕле ӕвӕрдтой катоккыл, кӕнӕ-иу цӕмӕй нӕ-иу бахудын кодтой. В общем, иу ныхасӕй хъӕлдзӕг уыди семӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй ӕрмӕ уый сӕры баззади уыцы хъуыдытӕ ӕмӕ ахуыр куы кодтон скъолайы, уӕддӕр фӕстӕ дӕр сывӕллон уӕвгӕйӕ иу хъуыдытӕй дарддӕр та адӕймаг базоны, цы зындзинад, цы зындзинӕдтӕй, цы фарстатӕй кӕм цӕрыс, уый райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейы. Ома уыцы фарстатӕ дын ахсджиаг уыдысты? Афтӕ сӕрмӕ уыцы хъуыды ӕрцыди мӕ мӕхи зӕн афӕлварон уыцы куысты. Афтӕ куыддӕр рауади. Мӕ уыйадыл равзӕрстай ахӕм ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын дӕсныйад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ раздӕр цы дивиден дзы зындзинӕдтӕ дӕр уыди, уӕддӕр адӕмимӕ кусыс, ӕхсӕнадимӕ ма? Зындзинад, дӕхи загъдау, куыст ӕнцон нӕу, фӕлӕ адӕмимӕ кусын, ныхас кӕнын та ноджы зындӕр у. Мӕнӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, нӕ горӕты цӕрджытимӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ йӕхи фӕндтӕ, иу афтӕ фӕнды, иннӕ ӕндӕрхуызон. Мӕ кӕрӕдзимӕ куы баныхас кӕнынц, уымӕй зӕрдиагдӕр мӕ ӕнцондӕр нӕ никуы вӕййы. Иу фарстамӕ куы рцӕуынц, мӕ мах калк кӕнӕм, уӕд уый цыфӕнды уӕззау куыст куы уа ӕмӕ зын, уӕд адӕймагӕн йӕ фарста куы скӕнай, куы баххуыс кӕнай, уӕд уымӕй хуыздӕр мӕм ницы кӕсы мӕ уыцы хабар тых дӕтты дарддӕр кусынмӕ. Стыр бузныг дын, Чермен, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Цӕгӕйдӕр нӕ райсом, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауади цымыдисаг, ахсджиаг фарстатыл аныхас кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр разӕй баззадаиккой нӕ ныхасӕй. Бузныг, ацы райсом махимӕ кӕй арвыстат, уый тыххӕй. Фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом ацы студийы.